Nyob zoo ntawm no, kuv tsev neeg Hmoob txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los hais txog Tooj Vam Yaj thiab Khab Tshua Dawb, Khab Vaj qhov teeb meem yom. Yog li ntawd kuv kuj pom tau hais tias qhov teeb meem ntawm no peb tsev Hmoob Vaj, kuv tsev Hmoob Vaj yom, kuv kuj yog ib tug Hmoob Vaj thiab kuv lub npe hu ua Huaj Vam xeem Vaj. Kuv yuav los tawm suab los hais txog qhov teeb meem ntawm no. Kuv muab xav los mas kuj xav luag kawg nkaus li thiab, yog li ntawd xav luag thiab ho npau taws thiab yom. Mas nim no kuv yuav los hais rau Tooj Vam Yaj hais tias qhov teeb meem ntawm no kuv kuj ntseeg koj tsis tau tas vim hais tias kuv tsuas hnov koj lus xwb tsis hnov cov Hmoob Vaj lus. Kuj tsis yog hais tias kuv yuav tsa kuv tsev Hmoob Vaj tw ntxiab yom, tab sis kuv xav paub tias ua cas peb tsev Hmoob Vaj Khab Tshua Dawb no ho tsis tawm los hais lus, tsis tawm los, tsis tawm ib lub suab qhov twg li na yom, cia li ntsiag tib tos. Tsab xov xwm no mus lawm deb tshaj plaws li, coob leej coob tus muab coj los ua xov xwm hais rau YouTube ntawm no. Nyob li ntawm kuv Huaj Vam xeem Vaj, kuv muab ntsia los kuj yog ntau teeb meem ntau kawg li, tab sis ua cas tsev xeem Vaj ho tsis tawm los tham txog qhov teeb meem no li. Yog tias koj tsis tawm los hais, hais tau tias qhov teeb meem no muaj tseeb lawm koj thiaj txaj muag koj thiaj tsis kav tawm los hais. Nws zoo li ntawd na, txoj kev txoj cai nyob rau hauv ntiaj teb no yom. Txawm yuav zoo li cas no los koj yuav tsum tawm los tawm suab thiab mas thiaj li yuav yog, koj thiaj yuav muaj qhov yeej. Yog koj tsis tawm suab ces txhais tau tias tej teeb meem no nws yeej muaj tseeb lawm tiag. Nim no kuv Huaj Vam xeem Vaj, kuv xav hais tias yog tias muaj tseeb li uas Tooj Vam xeem Vaj, Tooj Vam Yaj yom, muaj tseeb li Tooj Vam Yaj hais lawm, kuv xav hais tias kuv yug los yuam kev rau tsev Hmoob Vaj lawm thiab lauj. Tag muag na, raws li kuv xav mas tsis tsim nyog yuav ua li no. Peb ua neeg nyob, tsuav yog lawv ho txawj tuaj yuam kev rau yus, qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus. Nej xav seb puas yog kuv Huaj Vam xeem Vaj hnub nyoog yog 37 xyoo xwb, tab sis kuv xav txoj cai no yog kuv tus ntxhais na. Piv tias yog kuv tus ntxhais los yog hais tias kuv tus ntxhais mus yuav lwm tus los lawv tuaj tshab txo, yog ib qho zoo kawg nkaus. Ho yog hais tias tsis yog kuv tus ntxhais lawv tuaj tshab txo yuam kev rau kuv no los kuv yuav tsis ua li ntawd na. Txoj cai no mus tsis nyog lawm, yog koj yuav muab lawv nplua npaum li ub npaum li no mas tsis tau cai lawm na. Kuv mas tsis muaj ib qho kuv mas nyob qhov twg a nus yaj li. Thiab lawv tuaj lawv twb tuaj nug koj hais tias koj puas caiv, koj twb tias koj tsis caiv yom. Peb kev cai Hmoob mas txog txij luag tuaj txog luag nug koj tias koj puas caiv no mas, yeej yuav tsum muaj ib qho kev cai dab qhuas qhov twg lawv thiaj tau tuaj nug koj. Tab sis koj twb tias koj tsis caiv, txhais tau tias koj plam lus rau lawv na, koj plam cai rau lawv los. Yog li ntawd, tsis tsim nyog koj yuav muab lawv nplua npaum ub npaum no. Yog hais tias yog kuv na, yog kuv tus Huaj Vam no na, kuv kuj muaj ntxhais, yog muaj tub, tej laus niaj hnub piv tau lus tias muaj tub yuav yuav nyab os, yuav muaj nyab os, muaj ntxhais yuav qua. Yog li ntawd kuv tus ntxhais tsis tau yuav txiv, lawv tuaj tshab txo yuam kev rau kuv ces txhais tau tias kuv yuav tau vauv sai sai no thiab xwb ntag. Yog kuv lauj, kuv tus Huaj Vam no txawm kuv yuav phem npaum li cas no los kuv xav hais tias kuv yuav ua li no na, yog kuv na lawv tuaj tshab txo yuam kev rau kuv ces kuv cia li tias, me tub me nyuam, tsis yog ntawm no, yog tod, kav tsij ruag kav tsij mus tod tsam ntsis lawv paub ces yuav poob ntsej muag, kuv ua txiv los kuv yuav poob ntsej muag, nej cov me nyuam los nej yuav poob ntsej muag, tsis yog ntawm no na, tod tod tod. Ua li no xwb, txawm luag lawm ploj qab ntais luag ho tsis ua yus raug thiab tsis nco txog yus tiag ntsig no los tsis mob yuav qhov twg tuaj yom. Qhov yog ntawd thiab yeej tsis txhaum dab qhuas qhov twg tuaj na, lawv tuaj yuam kev li ntawd xwb tsis ua cas. Peb pom xeeb muaj tub muaj ntxhais lawm mas peb yuav tsum paub kev cai Hmoob thiab os. Lawv tuaj nug tias koj puas caiv no mas koj yuav tau nug hais tias ua li ne muaj sim zeej dab tsi ho nug tias puas caiv. Koj yuav tau nug li ntawd. Txawm koj tsis nco qab nug li ntawd los koj lab ni lawv tuaj taug koj tsev lawm, lawv yuav tsab yeeb dab tsi rau koj, lawv yuav muab pib dej pib cawv rau koj dab tsi, koj yuav tsum tau nug kuv pes xais hiav tso, koj mam li txais. Thaum hais tias koj qhia koj nug lawv tas los lawv qhia rau koj tas yom, koj paub hiav phum lawm, koj txhob tos lawv tsab yeeb, thaum lawv tsab yeeb tag koj yuav tsis nyiam na. Koj kav tsij nug ua ntej thaum ntxov lawm, thaum lawv qhia kiag rau koj hais tias ua teeb meem yog li no, kav tsij tau tes kiag tias Nram nroog tod xwb, tod xwb, tod xwb, tsis yog ntawm no, kav tsij tod me nyuam, kav tsij tod. No xwb, koj ua ib tug niam tug txiv lawm koj yuav tsum coj ncaj li no na. Lawv ncaj qha rau tod lawm, teeb meem tas lawm na. Lwm hnub tus tsis txawj xav los tseg, lawv txawj xav lawv tias, Ub, coj li puas thaub no mas thiaj ncaj ncees os. Koj yog ib tug niam tug txiv zoo. Kaj ntug tag kis zoo tsis zoo lawv kuj tseem nco ntsoov tias, Ub, koj yog ib tug niam tug txiv zoo, lawv tseem ncaj qha tuaj yuav koj tus ntxhais dua thiab na. Mas koj twb paub zoo hais tias lawv tus tub no, nej nyob ib zej ib zog los yog tias nyob tsis deb tsis ze, koj yuav paub tau tias tus tub no yog me nyuam ntsuag los yog ib tug neeg muaj, yog neeg muaj suab muaj npe, koj twb tsis paub lawv tus tub li ne. Txawm koj hais tias koj yuav ua, koj paub tias lawv tus tub yog tub ntsuag, koj yuav ua li no los koj yuav tau lub npe hais tias saib dej ua ntu saib neeg ua plhu no thiab. Txawm hais tias koj yuav paub tias lawv tus tub yog neeg muaj nyiaj no los koj ua li no teb chaws yuav hais tias koj yog tus neeg ntshaw nyiaj no thiab. Koj ua li cas los yeej txhaum tag nrho na. Kuv qhia ncaj ncaj tias peb tsev Hmoob Vaj no, raws li qhov kuv paub peb tsev Hmoob Vaj yog ib tsev Hmoob ncaj ncees na, tsis kheev ua plaub rau leej twg. Kev cai yog tias thaum raws kev raws cai lawm koj yuav tau muab kev muab cai coj los hais, muab kuv mais coj los hais, muab kev cai li choj coj los taug. Koj tsuas yog ua kom lawv swb txoj cai xwb, tsis khuam yuav muab lawv nplua nyiaj npaum ub npaum no lawm. Peb tsev Hmoob Vaj peb ib txwm thiaj coj li no. Nyob rau lub teb chaws twg tsuas yog muaj Hmoob Vaj nyob lub zos ntawd, xuam ntau Hmoob Vaj, tus Hmoob Vaj ntawd yeej tau ua tus coj xwb xwb, tau ua nais npab los tau ua tus tswv zej tswv zos xuam ntau sav. Es nyob rau ntawm thaj tsam ntawm nej lub zos ntawm koj yeej tsis muaj tus coj li los cas, tsis muaj tus huas nab xeem Hmoob Vaj li los? Tej qhov teeb meem me me no xwb nej muab foob mus txog xam txog teb txog chaw txog qhov ub qhov no mas kuv xav tias kuv tus huab vam no kuv tsis pom zoo kiag. Ua rau peb tsev Hmoob Vaj no poob hwj chim poob ntsej poob muag lawm. Qhov nyiaj 9 lab 10 lab ntawd nws muas tsis tau koj tus me ntxhais na mog. Kuv xav tias hloov na, txhob ua li ntawd lawm. Kuv huab vam xeem Vaj kuv muaj peev xwm cem koj tau ntag na, kuv hais ncaj na khab na. Txawm koj yog niam yog txiv los kuv hnub nyoog 37 xyoo kuv muaj peev xwm cem koj tau rau qhov tias kuv txawm kawm tsis tau cov xab kas xab xoom los kuv yeej paub txog kuv mais na, paub txog txoj kev txoj cai peb ob pog peb yawg, peb tsis kheev coj li no na, tsis kheev nplua lawv li na. Kuj tsis dua ntawm lawv xav, yog hais tias lawv tuaj yuam kev lawm lawv ho yuav tuaj thov txim, lawv muab li cas no los tab cuag peb twb tsis yuav, peb tseem muab rov qab rau lawv. Yog koj tsis muaj ntxhais, koj yuav li cas? Lawv muab rau koj los koj txais los yeej tsis ua cas, tab sis koj twb muaj ib tug ntxhais thiab koj tsis xav tias koj yuav ua ib tug qauv tsis zoo rau koj tej me nyuam. Teb chaws yuav thuam koj tias koj yog ib tug yawm txiv nyaum tshaj plaws phem tshaj plaws, koj tus ntxhais yuav tsis tau ib tug vauv zoo na. Koj tus ntxhais yuav tau ib lub npe phem, txawm tau los tau ib niag vauv tsis tsim txiaj, thaum no koj xav li cas? Tus neeg yuav yuav koj tus ntxhais ces neeg laib neeg liam xwb koj thiaj tau na puas yog? Mas kuv xav tias peb tsev Hmoob Vaj tsis hais nyob rau teb chaws twg, tsuas yog Hmoob Vaj no xwb no, tsis hais Vaj Suav mab, tsis hais Vaj Suav, tsis hais Vaj Ntxhoo na, peb khuam yuav hloov siab hloov ntsws, peb yuav coj ib tug ua tus neeg ncaj na, lawv ua cas lawv ho hu ua Vaj Vaj? Peb tsev Hmoob Vaj no pom xeeb, lawv pom xeeb hu ua Vaj Vaj no yuav tsum yog hais tias yus yuav tsum ntse thiab yuav tsum ua tus neeg zoo kom tsim nyog ua ib tug Vaj no tiag, teb chaws thiaj yuav saib taus na. Txawm leej twg yuav saib tsis taus peb los peb muaj txoj cai coj los hais, peb muaj kuv mais los hais nkaus xwb na, tsis txhob tias muaj kawg khauj khej na. Nco ntsoov, peb khaws peb lub meej mom, peb khaws peb lub hwj chim ciaj thiab. Khab Vaj na, yog koj ua li no, koj ua puas tag nrho peb tsev Hmoob Vaj, peb tsis pom zoo na. Kuv tsis hnov ib tug Hmoob Vaj yuav los tawm tsam li. Tab sis hnub no kuv Huab Vam Xeem Vaj kuv xam maj yuav tawm los hais ob peb lo lus no, txawm yog sab koj zog los thov zam txim thiab Khab Vaj. Muab hais los yog koj muaj tub muaj ntxhais li no lawm koj tsim nyog yus yog tij laug los yog txiv ntxawm lawm. Tab sis kuv tsis pom zoo koj ua li no na, peb tsev Hmoob Vaj tab tsim nyog sawm tsis tau na, tej teeb meem no lawv muab peb hais npaum li no lawm na. Ib lub quav tsuag puas tag nrho ib tsum no na. Kuv hais rau koj, yog hais tias rooj plaub no hais tas lawm no los puav leej tib hais tas, yog tias hais tsis tau tas, kav tsij mus thim koj tsab uas qhab hoob, thim koj tsab hoob foob los tso xov mus rau lawv hais tias kom lawv tuaj tham. Lawv tuaj tham lawv tuaj txog yuav tsum am naj khuam xav duaj rau lawv, lawv muab li cas yuav li ntawd xwb, raws li qhov kuv xav na. Txawm lawv yuav muab koj xya rau teb rau chaw los koj yuav tsum thim xav no, tsis txhob ua li qhov qub lawm, koj yuav muab lawv foob rau ub rau no txog thaum kawg koj yog tus swb kiag ntawd no, kuv yeej hais ncaj na. Rau qhov kuv mais nyob rau maj tas kuv mais, kuv nug koj tias koj puas paub tias nyob rau maj tas twg tus lej thib dab tsi. Kuv xav tias peb cov me nyuam yaus no peb twb paub npaum li no lawm na, koj tus laus no koj tseem tsis tau paub tau, txhob ua li ntawd na, yog tias muaj tseeb lawm, Muaj tseeb li uas Tooj Vam Yaj hais, yog tias tsis muaj tseeb, koj yuav tsum tawm los tawm suab thiab, peb thiaj yuav paub qhov tseeb na. Rau qhov hais tias peb qaib pw lawv rooj, lawv os pw peb nkuaj. Muaj caij nyob tsis lig, tsis muaj pes tsawg hnub, tsis muaj pes tsawg niaj, peb tub yuav mus yuav lawv ntxhais, peb ntxhais yuav mus yuav lawv tub thiab. Yeej yuav sib pauv tsis ntxiv li na. Koj cia li tsum cia li mus thov txim lawv xwb. Txawm koj tsis thov txim lawv, cia li mus thov qhov hmoob na, thov qhov hmoob sai sai ntawm no na. Es tso tseg tsis txhob ua muab lawv foob. Koj muab lawv foob li no lawv muab peb tsev Hmoob Vaj hais thoob plaws teb chaws. Yog kawg Tooj Vam Yaj yeej tau hais ib lo lus quas tseg tias tsis yog hais tag nrho peb cov Hmoob Vaj, tsuas yog hais Khab xwb, tsuas hais Khab Vaj nkaus xwb. Tab sis twb muaj lub npe hais tias Vaj nyob rau hauv lawm. Peb tsev Hmoob Vaj peb tab tsis yog sawm tsis tau na, koj tsis txhob ua li ntawd na. Kuv hais ncaj qha li no ntag na. Kuv muab faj lus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thoob plaws lub ntiaj teb no, peb tsev neeg Hmoob sawv daws mloog txoj cai no puas yog li ntawd. Yog raws li kuv xav mas yog tias kuv muaj ib tug ntxhais mas kuv yuav tsis ua li ntawd na. Lawv tuaj yuam kev los kuv cia li taw tes tsuag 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 tod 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 tod, tsis ntawm no tod na, me nyuam kav tsij nram nrooj tod lawv paub. Li no ces koj tau lub npe zoo ntag na. Koj tseem muab lawv foob rau ub rau no los tsis muaj leej twg tsa koj twg ntiab, tsis muaj leej twg nrog koj hais tau rooj plaub coj los noj qhov twg. Koj rov qab ua rau koj xwb. Yog hais tias kuv hais cov lus no tseem tsis tau yog thiab, leej twg tsis txaus siab cia li comment tuaj rau kuv na, cia li sau ntawv tuaj rau kuv, kuv tus Facebook yog sau tias Hmoob Ywj Siab no na. Sau ntawv tuaj rau nrog kuv tham tau na. Kuv kuj tsis yog tawm tub tawg plab los tab sis kuv tsev Hmoob Vaj no peb tus peb kuj tsis yog ruam tog qhab ntawv thiab, tsuas yog muaj khab tib leeg nkaus xwb na. Mas yog tias tsis muaj tseeb los kuj ho hu tuaj rau kuv, ho yog muaj tseeb lawm no los kuj ho tig hloov thiab tsis txhob ua li ntawd peb tsev Hmoob Vaj na. Ntawm no kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, sij hawm los yuav tas thiab kuv thiaj li los nrog sawv daws tham li no xwb. Vam thiab cia siab tias peb tsev Hmoob tsis hais xeem dab tsi, peb yuav tsum muaj qhov sib haum xeeb, muaj qhov sib hlub sib pab. Koj zam txim rau kuv, kuv zam txim rau koj, es tsis txhob cia lwm tus muab peb xya lub npoo thoob plaws lub teb chaws ntiaj teb no kom tsev neeg Hmoob sawv daws paub lawv ntshai peb na. Li ntawd tam sim no lub sij hawm kuj yuav tas lawm thiab, yog li ntawd kuv thiaj tau los thov tsoom niam tsoom txiv sawv daws, cov lus tshaj tawm thiab lus ua xov xwm no no thov sawv daws muab tso tseg txij li no. Kuv Hmoob Vaj kuv txaj muag dhau lawm, yog li ntawd thov nej cia li tso tseg, tsis txhob muaj qhauj ntxiv lawm na, tsis txhob muaj xov xwm ntxiv lawm. Vam hais tias kuv tsev neeg Hmoob tsis hais xeem neeg dab tsi, nyob rau lub teb chaws twg los vam thiab cia siab sawv daws yuav zam txim pub rau kuv. Kuv Huaj Vam xeem Vaj tau los nqua ib lo lus hu tog tsoom niam tsoom txiv sawv daws, thov sawv daws kom tsum, tsis txhob muab coj los ua xov xwm ntxiv lawm. Kuv tsev xeem Vaj xab phob rau li kuv tus kheej kuv txaj muag txaus lawm. Txawm hais tias khab ua los tsuas yog khab xwb, yog li ntawd qhov teeb meem no tso tseg txij li no. Yog leej twg tau hnov thov muab tshaj mus rau khab kom khab hnov thiab kom khab cia li tsum, qhov teeb meem no muab tshem na, muab tso tseg, kom khab cia li mus thom ua kham hoob tom xam na, sai li sai tau no na. Tsis txhob ua li no, ua li no poob ntsej muag. Kuv Huaj Vam xeem Vaj los ntsib tsoom niam tsoom txiv sawv daws li no xwb. Vam thiab cia siab kuv tsev neeg Hmoob sawv daws yuav nkag siab, yuav tso tseg tej plaub tej ntug no tsis txhob muab hais ntxiv lawm, tag mus rau lub teb lub chaw na. Txawm tias peb ho ua rau lwm tus los yeej tsis tau, lwm tus ho ua rau peb los peb yeej tab tsis nyog sawm tsis tau, peb yeej yuav tsis tau ib yam thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias kuv tsev neeg Hmoob yuav nkag siab zoo yog. Yog leej twg tias tsis txaus siab no los ho sau comment tuaj rau kuv. Yog hais tias Txooj Vam xeem Yaj no yog lam hais xwb no los kuj ho tsis txhob hais npaum li ntawd thiab. Maj mam sib kho yeej muaj chaw mus xwb, tsis txhob muab khaws ua chaw chim, tsis txhob muab khaws ua chaw tshaj chaw chim. Txawm koj yuav chim npaum li cas los txog thaum kawg kawg nyob ua ib tsev neeg Hmoob ib yam qhov qub. Yog li ntawd kuv los ntsib li no xwb, vam thiab cia siab sawv daws yuav nkag siab, ua tsaug ntau.